Funky D, Funky D, worldwide. Welcome back, Funky D, Funky D. Everybody, welcome back once again, ladies and gentlemen. We no wan keep too much time on this segment. Alright, the things wey I wan analyze be say, na matter dem wey concern this Fulani people and regarding the oil wey dey in southeast and south south area, you know, of the country, including Niger Delta and the Delta State, everywhere, you know. So, ladies and gentlemen, una know say if to say na the Northerners, wey be the Fulani and the Hausa people, say na dem get oil wey dey south south and the southeast, you know, including, you know, Niger Delta, including Delta State and all that. Una know say if to say the oil dey for northern part of the country and the south south, no, I mean the southeast and the south south, I mean the people wey get the oil wey dey the country, una know say if to say dem no get, like e come be opposite. Let's say e be opposite. Hausa people get oil, then southeast dem no get. You get? Una know say e for don tey this thing wey dem dey call Nigeria, wey be the Nigeria wey all of us come from. Una know say e for no be. If to say na these people get this oil, I mean the northern, na dem get everything, and the southeast and south south and all that, dem no come get. Una know say this name wey dem call one Nigeria for no dey exist. Because these people will not allow you, I mean, wey be the Fulani, the Jubri people, I mean, the Buhari and the Babangida dem people, say dem for no allow una, wey be Nigerian, wey be Southeast and South South and all that, not to be together. Una know say na dynamite dem for dey take dey pursue una. Una know say na dynamite and bomb and guns dem for dey take dey pursue una. Okay, look am now. Now wey be say dem no get anything, na dem still dey pursue una. So if dem come get, wetin dem go come do to una? The reason why come be say this one Nigerian thing, Hausa people dem like am so much. The reason why wey come be say these people dem dey call one Nigeria, one Nigeria, na because of the oil wey dey for southeast, south south, and all that. If to say na dem get the oil, we, as we dey talk today, we for no dey exist. If to say na Hausa people get the oil, the Northerners get the oil wey dey our country, we for no dey fit dey yarn, we for no dey fit dey breathe, we for no even dey there. Dem for don kill everybody, take the whole nation. Funky D say the reason why these people dey shout this one Nigeria, one Nigeria, na because of the oil and the gas. Dem no dey do am because say dem like you. Dem no dey do am because say dem love you. Dem no dey keep one Nigeria because say dem want you. Dem no dey do am because say una be the same. Because as una see am, Hausa people, dem be Muslim people. And the Southeast and South South and the majority of them na Christians. Yes. I mean, 99.9% na Christians. But the Hausa people, if to say, I mean the Fulani people, if to say we no get oil, we for no, dem for no, I say na dynamite and bomb. We for no dey there. We for no dey occupy the space wey we dey occupy. Now, the reason why dem no wan make anybody leave that country, the reason why dem dey fight this one Nigeria be say na because of the same oil, because dem know say if Southeast, South South, and all those parts of the country go. Na problem for the Northerners. Hunger go kill all of them. So this one na the reason wey be say these people dey keep chanting this fake one Nigeria wey dem dey keep all the time, wey dey deceive 200 million Nigerian people. How you go tell me say na Northerners come get the oil, you go come dey near their border, or you dey come dey talk say one thing, one thing, you be their brother, or you be one Nigeria with them, or you be this, or you be that with them? Impossible. Now sef, when e come be say na we come get the whole thing now, we be slave under these people. Does that make sense? So why e come be say some people wey come from South South and South Southeast and all that, dem no wan collaborate, dem no wan come together, dem no wan sit down on the round table to discuss things? Because as you can see, na we wey get the oil, na we wey get the things, wey the thing, na we these people dey disturb. Tell me, if to say na dem get the thing, whether you go fit come out come say you be one thing or you be one thing. If we no get oil, Funky D say Hausa man go kill everybody overnight. This one Nigeria wey dem dey chant, e no go be there, for don separate long time. Dem for don, that is long time. Dem for don separate long time. Why come be say our people wey be say na dem get the oil, why come be say dem no dey think, dem no dey reason? Now everybody wan come out as president. Our people, nobody dey come out, nobody dey talk, nobody dey speak. People wey sabi speak, wey suppose speak, na dem come dey spoil show. Na dem come dey spoil shows for people. Why e come be say till today our people no wan learn lesson? So that is why Funky D don call many times for this coming together, for everybody to come together. Like I said before, before these people wey be Almajiri people, before dem go Islamize everybody. I say every tribe now, Northerners, dem dey chant say na dem wan come become president. The South, the Yoruba people, the same. All right? Then what about our people? What about our people? Why come be say these two ethnic group, the Fulani people and the Yoruba people, na dem dey get the guts to dey say everything wey dem wan say in that country? Why come be say even in federal level we no get anybody wey go come speak for us? And we dey claim say na our people get the oil, na we do this, na we do that, we go do this, we go do that. But nobody. Although I know Funky D know say e get some people dey chant of liberation, which is, you know, right for anybody to, you know, do whatever he or she want to do. You understand? As far as you no dey carry arm and all that, it's cool. So we know say some people dey agitate for the liberation, for their liberation. Sorry, ladies and gentlemen. And before, we don already still talk am say Nigeria better divide if things go keep on going like this. Because the way wey things dey go in that country no dey normal. E no dey normal. The pastors, the fake pastors wey be say dem dey call themselves men of God. Funky D say una no be men of God. When una suppose join hand together with the people to make sure say things dey right. Now una dey come out, dey talk about supporting AKA Jubril. Although we don already know say all the whole pastors wey we get in that country, they are all fake people. The whole prophet wey we get that country, they are all fake prophets. Any mouth wey dey call himself pastor, they are all fake. They are not men of God. They are men of the demon. How you go come out, you dey talk say you be man of God, you see evil dey happen, kuru kuru, you dey talk, you dey support the evil person. Though we know say dem don give all of una money to dey collaborate. We know say majority of the politicians dey carry money give all these pastors as an investment, take build, because some of them, or take build church, for example, because some of them, dem no dey see, because you know, I know say things don dey tight small small. Dem no dey fit see how dem wan take launder money again go abroad. So dem go connive with pastors, dem go rap with pastors, dem go relate with pastors. All these men of God, dem go carry money give them, say build church. When you build this church, you go dey give me this money small small. Because when a pastor build church, nobody, EFCC no dey question them. Nobody dey question them. How come dem get that kind of money to build all these mega churches wey dem dey build in that country? So dem dey work with these people wey dem call the politicians, go carry money give them, dem go invest. The pastor go use the money, the politician money, invest on the church. Then the money go come out small small. Then e go dey pay the politician the money small small. Even na 500 billion. Before you know, pastor don collect the whole money, because na mumu Nigerian people wey no sabi know say this church of a thing na business. Na business, pure business, 100% business. And those pastors, they are fraudulent men. So the pastor go dey pay small small, then the politicians go dey, you know, now the politician don balance, you go know how you go dey put the money small small in different different accounts dem wey dem open. Una know say dem dey get many many accounts wey dem take dey thief Nigerian people money. Na so politicians now and pastors, na this thing wey dem dey do. Because now e don tough for politicians to dey carry money, thief money, run go abroad. E no easy like before again, when that time of Goodluck Jonathan dem and Obasanjo dem. E no easy like that again. So na the things wey dem dey do be that. So instead of pastors to dey call evil evil, dem go talk say evil na good thing in that country wey be Nigeria. When una go change? Funky D say, when una go change? To the South South and the Southeast people, the Deltans, to these people, Niger Delta, Delta State, all those areas, when una go sit down, think? When una go sit down, gather hand together? If na this liberation, make e be, make e be completely. Because the way wey we dey take dey live with Hausa and Fulani people no make sense. The way wey dem treat our people no make sense. Look at the way wey the whole money wey dem budget for all these people wey dem talk say dem be, wetin dem dey call them? Which wayo name wey dem dey give them, the displaced people and people wey be say dem dey talk say na Boko Haram. Boko Haram wey be say na dem refuse to fight this same Boko Haram people. Then dem go dey come dey do us wayo with the oil and gas money dem give them to, because when dem don budget that money, dem go share that money on their own. Dem go dey lie to us say na money for displaced people, na money for this, na money for that. And at the end of the day, you no go see anything wey dem do for any displaced people. Look at the way wey dem no even dey value our people. Now, because my question to these people before be say, na only northern people dey suffer, only the northern part dey suffer dey in that country wey dem call Nigeria. Na only northerners. Na only north people dey suffer. Na only north people dey suffer. When e come be say every money wey una dey budget, na northern part of the country the money dey end. People no dey suffer for South South or Southeast or Southwest. People no dey suffer. E get some people wey dey Southeast and Southwest wey be say their conditions worst pass people wey dey northern part of the country. All those people wey dey say that dem dey run around, wey dey take the wayo, dey take our money, dey share our money, dem dey lie to us say dem share money give people wey dey IDP camp. Dem share money give people wey Boko Haram pursue. Dem share money give underprivileged people. Who una dey lie? Na only North or na only northern part of the country problem dey in that country? Why e come be say na the whole money wey una dey budget na North e dey end? Common electricity, una no fit give us. Okay, Bola Tinubu now say he wan come become a Nigerian president. Why Bola Tinubu no fit advocate for electricity? Bola Tinubu no fit advocate for hospitals. Bola Tinubu no fit advocate for employment for people. Somebody wey no dey advocate, wey no dey champion all these things wey Funkidi don mention, na the same person wan come say he wan become una president. Wey una know say the agenda wey that man get na to come and rob and steal from Nigerian people. The agenda wey that man get, wey be Bola Tinubu, na to come and destroy Nigeria completely. Because na the same people all of them be. Na the same group, na the same gang all of them be. How many times that man now, wey dey call himself Bola Tinubu, don come and condemn herdsmen or Boko Haram? The killings, the kidnapping. How many times El-Rufai wey wan come run don condemn Boko Haram, the kidnappers, or the herdsmen? How many times Kwankwaso wey wan come out? How many times wey that man don come voice out regarding the matter concerning these people they call herdsmen and Boko Haram or ISWAP? How many times they don come out? All these people wey dey come out now, wey dey say they wan come out this 2023, wey they no know how e go be, how things go be before that time. How many times una see them dey come, dey condemn all these things wey dey happen, including the one wey be the president of the country, wey refuse to label herdsmen and Boko Haram a terrorist organization, including the vice president Osinbajo, wey refuse to label these people terrorist organization, including Atiku Abubakar, and una still want this kind of people. Una still dey talk about these people. So, ladies and gentlemen, the matter wey I bring to una table today be say, if to say na northern people get the oil and gas, Nigeria for no be Nigeria. Nigeria for no be one. Nigeria, we wey get the oil now, we for no get a place to stay in our states. Because that time, na dem come get the money, na dem get everything, dem go come kill everybody. Na dynamite and bomb, dem go take pursue everybody. Now, na we still get the oil. Na we still dey suffer put. Na we still get the oil. Na we come be their slave. Una no dey reason. Una no dey calculate. Una no dey think. I dey ask the Southeast people and the South South, people from Delta, people from Niger Delta, people from Calabar, people from Benin. All of una, Funky D dey ask this question. People from Ibibio, people from Middle Belt, na all of una, Funky D dey ask this question. Una no dey reason. Una no fit say enough is enough to this slavery. So if Fulani people na dem get the oil wey dey South South and Southeast, I say Southeast people and South South people, dem for no dey exist in that country wey they call Nigeria. Hausa men for don kill everybody long time. Hausa people, dem for don pursue everybody with dynamite and bombs long time. Funkiti. Ladies and gentlemen, if you get anything wey you wan yarn regarding this matter wey we don talk, make you begin yarn am on my comment section. And again, if you know say you never subscribe to Funky D, Funky D, begin subscribe. No forget again to press that button, that bell sign wey dey there, so that anytime when Funky D upload, you go first get my video. I don tell una before, if you dey subscribe, na for free. Ladies and gentlemen, dem no dey sell am. Just press that button, that sign wey dey there, then that subscription button. Then you don subscribe with that. You no dey comot your airtime, you no dey comot anything. You get? And once again, you never share my video, begin share my video. Share and scatter. Share and give everybody. Share and give the northern part of the country. We no send them. Share and give all the whole names wey you don hear Funky D dey call right here. Share and give all of them. No problem, ladies and gentlemen. One love, everybody, and I will see you next time. Bye. Funky D worldwide.